Molweni Thixo Isikara. Benzeni kanti madoda benzeni abemi beli mabangenelele kuba abaphambukeli basigqibile nolutsha luzenzile. Mandixelise indadi ndidadele enzulwini nesingcolo ndisilahlele enyonyweni. Kuyinene ukubulala nokudlwengula akulunganga. Asibukeki asithandeki isijwili somntu ongumama. Kanti madoda benzeni? Ingaba uba ngumama sisono na? Ingaba uba ngumntwana lityala na? Iziyobisi utywala zisikhokhela senza amanyala. Masibuyele embo ma-Afrika, masibuyele embo ma-Afrika. Siphakame abomthetho badlale indima yabo. Simanyane singade sitshabalale. Nezixhobo sizilahlele sihogweni. Abenzi bobubi sibathumele entolongweni ngoba ukubulala asiyompendulo. Masibuyele embo ma-Afrika, masibuyele embo ma-Afrika.